Noj mov rau yuav noj tshuaj, seb puas zoo me ntsis tso tos seb li cas khoob khuab na. Peb cas yog phais tau los ntshe yuav hnub puav thiaj li yuav tau phais thiab. Maj kawg, yog tias muaj nyiaj ces kom phais tsuag tsuag thiaj li tsis nyob ntawm hoo maum no ntev ntev tsis muaj sij hawm na. Tsis muaj sij hawm ces tsis muaj neeg nrog koj nyob na. Tiam sis mas yog koj phais tag koj saib kom tau zoo mas qhov koj yuav rov qab mus tim ub mas ntshe lawv yuav nplua ntau heev os. Vim rau qhov koj tsis tau visa ne. Koj tsis tuaj toj na. No, koj tsis ua tim ub los li ho. Es txawm yog mas koj tsis ua tim ub los koj los visa tim no nkag Nplog teb lawm, tab sis mas thaum koj qhov visa ntawd tag koj yuav tau rov qab mus toj dua ib lwm, ces koj mam nyob. Nyob ces lawv tag lawv hnav pes tsawg hli rau koj hais tias tag no ces koj yuav tau rov qab mus toj. Tau niag txiv quav yeeb quav ya no de, nws tau tawm caug de nws tus kwv nom vwm de kom nws mus ua ntaub ntawv rau kuv, nom vwm tseem nyob, thaum twg nws khuab qhov twg los nom vwm tsis pab no de, tom no nws tsis kam mus ua de, txog hli thiaj tsis nco qab mus tau ntawd. Yus cov ntaub ntawv yus tseem tsis xav hais tias tag li no lawm, vim rau qhov kuv twb tsis yog tus neeg nyob tim no, koj yuav tsum nco ntsoov li ntawd yom. Tag li lawm ntshe kuv yuav tau mus toj, ua muaj dab tsi kuv thiaj li pw xam tau lawv no nawb. Thaum yus los nyob no los yus rau txim paub tias ua kev los nyob teb chaws no yog nws mus li cas es yus yuav mus kawm nkag thiab no yus rau txim paub tias yus cov nyob tsis cab yus ces nyob xwb yus rau tsis mus. Lawv tias koj kav tsij ua kho kom zoo kom lawv paj hnub hais tias seb koj puas muaj neeg nyob tid txais nyiaj los them koj qhov visa ntawd koj rov qab mus txog tid, koj saib ceg zoo lawm koj mam mus nrog lawv ua paj qaum ntuj los yog mus ua zog them lawv puas tau no na. Rau qhov hais tias lawv cov sab tid lawv khwv tau nyiaj zoo heev os yom. Qhov no mas yuav tsum yog hais tias koj hais thov lawv na. Yuav tsum yog koj hais thov lawv tias kom leej twg pab koj li ntawd no na. Yus twb tsis paub hais tias tus twg yog tus es txaus siab pab yus li yus cas paub hais. Ua li no yog li ntawd no ces tam sim no koj hais rau Hnub kiag, rau Paj Hnub kiag kom Paj Hnub pab koj lawm hnub koj mus txog tid koj mam mus khwv them nws thiab. Es me Paj Hnub, kuv yawg Nkauj Hnub na, es kuv mob li no lawm es kuv twb tsis muaj ib tug viv ncaus txheeb txheeb los ib tug phooj ywg zoo zoo nyob teb chaws Amelikas. Es kuv txom txom nyem heev, kuv yeej xav qhov phem ntau lawm xwb, qhov neej nyob kuv yeej xav tsawg xwb os, es twb tsis muaj leej twg pab kuv. Es saib koj puas qhib lub siab dawb paug tos txais kuv los kho kom kuv zoo ib hnub yog kuv tuaj txog tim ko, kuv mam mus ua dag ua zog thiab kuv mam mus ua saib puas tau kuv li nyiaj kuv mam them koj, kuv mam pab rov qab rau koj. Me Paj Hnub, hais li ntawd rau koj, kuv tsuas tsuas kuv tsis txawj hais lus li. Kuv xav qhov twg los ntshe yog qhov uas hais yuam kev xwb no na. Yog koj muaj ib pluaj me siab zoo, koj cev tes pab kuv thiab tus me niam hluas tim nuav, nkawd ob niam tub pab kuv thiab, koj pab kuv thiab os. Es yog tias muaj txoj moo, es yog kuv zoo es kuv rov qab tuaj txog rooj teb ko, kuv mam mus ua dag ua zog, tau li cas kuv mam txhawm rau kom koj cov rov qab los rau koj tau siv na. Es kuv hais rau koj xwb os, me Paj Hnub. Kuv ib txwm txom nyem hauv lub qe, kuv niam yug tau kuv es kuv txiv tuag lawm, kuv tsis muaj txiv laus laus li no, kuv tsis pom kuv txiv os. Los rau teb no ces yog kuv tus quas yawg tuag lawm ces lawv coj kuv ob tug me nyuam khiav mus puag pem Massachusetts na. Kuv twb tsis muaj, nws twb me nyuam nrog kuv nyob es kuv txom txom nyem, kuv thiaj txiav txim siab hla teb hla chaw los nyob khuam ntab khuam ntuv zoo li no es kuv txom txom nyem, saib koj puas hlub kuv, yog koj hlub kuv los koj muaj tes thov txais koj li, qiv koj li coj los kho kuv kom kuv zoo na. Es muab kuv tuaj txog tim koj ces kuv mam li, ib hnub kuv tuaj txog tim koj ces kuv mam li muab ua dag ua zog tau cas kuv mam them koj paj hnub. Es kuv hais li no rau koj, thov koj tiag tiag li, koj puas muaj li koj pab kuv nawb. Es saib koj puas muaj phooj muaj ywg nyob qhov twg es koj hais rau koj cov phooj ywg saib lawv puas hlub kuv thiab, pom kuv daim duab puas hlub kuv thiab. Yog lawv hlub kuv thiab los lawv ho pab, cia tes pab koj thiab, koj pab kuv, kuv zoo li kuv mam li tuaj ua zog tau cas kuv mam li nrhiav txog rau koj los tas me paj hnub. Hais li no rau koj xwb na, tam no kuv yeej sawv tsis tau, mob mob sab txom nyem, sab laug, sab laug mob mob kiag lawm, kuv sawv tsis tau li. Koj tus me tub ntawd thiab tus me txiv hluas nkawd hlub hlub kuv, nkawd coj kuv tuaj xeeb fais, ces dam kiag lawm na, kuv ua tsis tau li. Kuv xav hais tias qhov zoo ces yog 40% xwb na, qhov tsis zoo ces yog 60%. Kuv hais no rau koj, me paj hnub, kuv koj laib kuv tus me tub los koj mam li tham qhia rau kuv tus me tub kom nws nkag siab thiab. Kuv hais rau nws ces nws npau taws, nws tsis nkag siab ces nws tsis chim rau kuv, nws tsis nkag siab. Es koj pab hais rau nws kom nws nkag siab thiab, nws thov seb nws cov phooj ywg leej twg puas kam pab nws, tsis rau nws, muab los pab kuv thiab pab koj. Me paj hnub, kuv hais ntawd rau koj xwb. Kuv tsis muaj phooj ywg, kuv tsis pom qab hais rau leej twg, koj nkag siab kuv. Yog kuv laus laus kuv hais rau koj li qhov no es luag txhaum los koj zam txim pub kuv thiab, luag tsis txhaum los koj zam txim pub kuv thiab.